Tamahi skang seng snai palmayang thanglaha je borok ano thokoknai borok baite kwbangma thokjak tongbaina haphano ang side o snai ang thokokjakma haikhe de nirok saite tei kwbangma khaike thokokjak tong sani himpo sarak yarong tong o borok o bwrwita bo ano hongo phun khaita totoi ano 40,000 rang rogradi solok tamani hamala samung tongphu hingke ang anaro kwrwing saha hingke bo tamai sa nini self help group o tham nairoguradi nini group ani group o naya ani group o maya hingke tei nirokni parani self help group khajak tongya aro pha nairodi hongta 40,000 ni 10,000 ano sud charnai po hisabo hingke o 40,000 ni sitei 10,000 sud masnai po hingke joto labni bangui si amahai rang rok nao wngoi bank o bo haino interest maya hingke koini asol no roya haini bangui no ang bo bwkha khakaka haba ang swkang ro wani chungsuya o bwrwi no bo ekdom chalak buini oro hake mas kwbang najak hingke ang bo haino kwbangma jaga naitoklaha oro chini para o tolai manliya buisoto loan nalai rolai mangpaijak hingke ang bagmao ani loge tongo ani sister klaio ani relative ni ani bahanojukta hingke bono singmanle o ani sister hongta o borok o bwrwile bo haibo boni lenden bo haibo hingo kaham bele takjoro toile hi ang haini siya ba waisa nayaba o borok bai kok sala hingke bo asok juk chajak ya hingo haifano bo haino self help group ni rang no borok bank o tongromano tiklairoklaha borok no thang bo haino thumra kagoj potro soi ro nawui ni rolaio o ani oro rang nanai hona o bwrwi boni bwsai chakri khai tongo si hingke asok chakri khai tong toile chakri khaini bwkhirokle tama asok rang piyal khe ma tongba chakri nijini bwsani beton kolok dikhe khlaimani beton no hingke o chwla na rogo haideng tongbai haini bagina rang samung nangjakba 3 mas pho 3 mas hongla hingke 40,000 ni 50,000 naihaita haino rang rowani bo hai okhini bejal mano nala hingke tei ata pata kwrwi khoj khobor kwrwi tongdo khana ro naipho asuktarui ro naipho soni ro naipho sombar naipho mangalbar naipho budbar naipho haikhe o bwrwi tongo ta o ani bahanojak ni oro namani ra bono haino bo ordek se ronai chong tongo sud bai asol bai ta boke sud 10 taka khe nalai sud 10 taka khe ani relative ni bahanojak bono bo haino rang pura se roni si khakaya hingke bo haino jodi si nwng rang pura roya hingkhle nini wakhung yastan mala mathiya pha narwgnai hi hongha hingke ba kono motai khe si account tongo haifa roya haisi buini rang no hingke nanai jero nafru hingke no nijini oro ni rang no roni problem khasjago bo kwbangma jaga saika najak wansani oro wngthang sikani oro wngthang jomatiyani oro wngthang tei bormani oro wngthang bo haike mas najak boni ang tak saikha boni nog hingke tongmo swngmo soknogor toliang mwtai tongmani dokolo deborma bumung salia boni bwsaini para hingke oro totabari o ani jtc ani bagina se kwlaio bwsai sachi sisiya ang bwsai kok kwbangma salaijak ani mobile o sachi recording khaijak tongo ang bwsai kok samanta bwsai sachi sabo bo tonglaha hingke hai nogo oshanti si hi asok bwkhai wngtoi phubui si bwsai no bwkha changrogoi tongmaya hingke bwhai bwrwi ni kok mwtai saboni kokro hingke tei masa police line o tongo bai hi ang hongta o bwrwi ni hingke kaki boni oro haino 3,000 nawa 3,000 napho 3,000 nala hingke tei 2,000 free pho sud pho bono bo taksa roliya pho no bwrwi no rang call khainai ta ani number block khaijak hingke ang barsa tengde boni number bai call khairjak boni number no block khaijak hingke mobile si tokrui paijak pho bwsai sabo tahi jotono ang nono 5,000 nai hingke tei sud 1,000 nai hingke jotono interest manai bai hino joto rok hingke bo ano tabo bo roya ang hwngjak nung jodi si 10,000 maya hingke
na ano 2000 ba 3000 ke ba no mase roi tong hamasi ronai khana rona shoni rona hisi sorolia kol khake bo switch off asa haisi ge soba anbi nai tonai ro bo men boron oro nazar tongla hanke ano comment khai bidi boron no thangoi boron ra bar tongo bono phaloi je phan khaina bono ang jos do busaisi sair khai tong ke bosi 10,000 bo hairok rawani sasi bono ya phawkro busai samani moi kwthang na manjaga bo hai rang na jaku solong na jaku waisa manjaga waisa mani dugano bhaini solong na je jabasi na usa sto tong yana yang use khar tong na bisi salak ta indi bisi oti salaki golai dori hamani nung nai jero yang thangbo rang ro thai kwbangma yang thangbo rang ro thai kwbangma yang thangbo rang ro thai kwbang yang thangbo rang ro thai kwbangma hingke ni saksangno totrao duri khawi kotok slima thainai asuk bwrui tutui asuk power sahos ta phunukdi na ano jodi ano thokokha tei koisano ta thokokdi ani 10,000 no maya pha ang bikra raya nung o 10,000 bai nung bahaino ganang saya o korona samusia haifan ma sao roi ni ron phan sai tongbale hangke kono dino tardi bo hakesi bo tongnai angnin oro rang asum 70,000 nalangke angna tei 20,000 nai abo tumai sana 40,000 re khopro 50,000 di hingke angna tei 20,000 nai hisabi asuk dapsi sawo asuk bwrui tuti batama asuk bukhator busai sasi mungsa sia busai ano sajak totoi ang mungsa sia ni sajak yang napilangka an orna pilangka bon orna pilangka o rangle nungle o biang ro subano ro invest khai wana wale tola botong kho loge hisab khena ang bon 2,500 mansi 1,000 laha te 1,500 yakho bon bomung ba ang sanai din 11 tarik theke 20 tarik bisingo nirok rang ron khakadi hai engkle ang news channel o saklai rona o jebro anaro 2,500 nana bana tomahe comment khaita nini ang bon hojokta nini picture Facebook o viral khairna YouTube viral khairna masi angbo wana te ang viral khabani photo no viral khamta angbo no viral khairna to ma viral khani bo khaidi khaike khaimke khus khaisdi ani rang ma thainas ang sawo nini oro rang nawo ang na roya angke snana hundi ang ani rang ma thainasi no sawo aso sochas tang aso musu sa sakir khaitang to toisi boini rang no nawosi jera ran phorangke is khakaya nijini rang ba nijini ma thai hamani omon kalai tong hanbaino rangni bepar no le bahana jeng thang bibjeng thang butang thang bukhang thang ko chan tardi rodi thikna boron busi rojana asko kobang salia saphani zero sayo thamasi o je borok sala ani oro namani 2,500 bo thumbre pro tongo ani oro bohino bo Facebook tui sarja ani loge bo bhaina hoito ko ani bo sai pulis sakri khai tongoi si nira orle to mane rang solok na hi sungtong bohiba asungna parkre suba bo sai ni rang ro thairong ke bo bohiroi pharbo bohini ro thairong ba bo sai ro jodi samang yang kana proman tong proman sabani mobile tui transfer khairo saban 2,500 bisingo 1,000 maha 2,500 saban mobile tui transfer khairo na ano busuk rang ro hokha sabani mobile number tui no transfer nin 1,000 transfer khairo kanin orte busuk sak sana sok sala hita songbodi ang yang side of khlaioi borok ni picture rornai haifana blur khairnai je borok sinnai ke sinai bo je landed ngai borok ke sinai
je lenden ingya hingke siniya phano phalui rodiko hihota hai angbo hai 10,000 si manai hingke bahai kisa ba musuk sinai namle rang robani haike si ang boino oro naitok kutok khe si bono roi rona si jerale samung si nangliya khana rwnai soni rwna hinsi asuk bar par sastang borok.